Так, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. ХӀара доӀа ду шуна. ХӀара доӀа ламаз тӀехь рукуӀе а вахана, рукуӀера хьалавеанчул тӀаьхьа: «СамиӀаллахӀу лиман хьамидахӀ, Раббана лакал хьамд», аьллачул тӀаьхьа деш доӀа ду шуна. ХӀара доӀа: «Хьамдан касиран таййибан мубаракан фихӀи», олуш. Цуьнан маьӀна: «Хьамдан касиран», дуккха а хила болуш болу, шорта хила болуш болу хастам АллахӀан бу, «таййибан», ша цӀана а болуш, «мубаракан фихӀи», шегахь беркат долуш. Иштта маьӀна долуш. ТӀаккха хӀара доӀа цхьана дийнахь пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, шен асхьабаш цхьана жамаӀатехь волуша, «СамиӀаллахӀу лиман хьамидахӀ», аьлла, рукуӀера пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалавеача, тӀаьхьахӀоьттина цхьаммо олуш хезна-кх цунна: «Хьамдан касиран таййибан мубаракан фихӀи», аьлла. ТӀаккха ша ламаз дина ваьлча, хаьттира боху цо, и аьлларг мила ву аьлла. Ткъа цхьаммо ша дара-кх и Делан элча аьлча, ахьа и аьллачу хенахь стигалара малайкаш гира-кх шена аьлла боху цо къийса луш. Оцу доӀан йолуш йолу йоланна и ша-ша хьалха яздан гӀерташ аьлла. Иштта доккха а дац, жима а ду, хаза санна боккха мел болуш ду. ТӀаккха шайн дехьа-сехьа йолуш группан чу. Шинна а тайпана вай яздина долуш долу и доӀа, хӀара тӀехь йолуш йолу аудиозапись дӀаяхийтайша. Мел хир бу шуна а, суна а.